por ejemplo, yo pensaría en primera línea de ataque en las chaquetas antiansiedad. ¿Por qué? Porque justamente la vibración disminuye del minuto que tú comprimes, la percepción a través de la piel baja un poquito, ¿ya? Obviamente, si fuera mi gato y yo tuviera la posibilidad de hacerlo, yo me llevo al gato a otra parte, yo me voy a pasar el 18, me voy a pasar la fiesta a otro lugar, porque de hecho tenía un paciente, Simón, un poodle que vivía muy cerca del Estadio Nacional y efectivamente la dueña me mencionaba lo mismo que me mencionas tú, que se siente la vibración en el pecho. Entonces tal vez puede que pongamos tapones, pongamos white noise, black noise, purple noise y el gato igual va a estar estresado. Entonces si puedes, organízate, ármate un panorama con alguien más y te vas a otra parte donde el volumen sea más bajo.